ONION onion. Onion means प्याज. Onion means प्याज. POTATO potato. Potato means आलू. Potato means आलू. GINGER ginger. Ginger means अदरक. Ginger means अदरक. GARLIC garlic. Garlic means listen. Garlic means listen. CARROT carrot. Carrot means gajar. Carrot means gajar. TOMATO tomato. Tomato means tomato. Tomato means tomato. TURNIP turnip. Turnip means shलजम. Turnip means shलजम. SPINACH spinach. Spinach means पालक. Spinach means पालक. CUCUMBER cucumber. Cucumber means खीरा. Cucumber means खीरा. GRWNS greens. Greens means साग. Greens means साग. BRINJAL brinjal. Brinjal means बैंगन. Brinjal means बैंगन. CAWBAGE cabbage. Cabbage means बंद गोभी. Cabbage means बंद गोभी. SWWT sweet. POTATO potato. Sweet potato means शक्करकंदी. Sweet potato means शक्करकंदी. CAPSI Tapsi. CUM Tam Capsicum. Capsicum means शिमला मिर्च. Capsicum means शिमला मिर्च. RADISH radish. Radish means मूली. Radish means मूली. MINT mint. Mint means पुदीना. Mint means पुदीना. CAULI tolly. FLOWER flower. Cauliflower means फूल गोभी. Cauliflower means फूल गोभी. BWT beet. RWT root. Beetroot. Beetroot means चुकंदर. Beetroot means चुकंदर. OTRA otra. Otra means भिंडी. Otra means भिंडी. PEAS peas. Peas means मटर. Peas means मटर. BROCCOLI broccoli. Broccoli means शाद गोभी. Broccoli means शाद गोभी. LETTUCE lettuce. Lettuce means सलाद पत्ता. Lettuce means सलाद पत्ता. CORN corn. Corn means मटाई. Corn means मटाई. GRWN green. CHILLI chili. Green chili means सब्ज मिर्च. Green chili means सब्ज मिर्च. APPLE apple. GOURD dog. Apple dog. Apple dog means टिंडे. Apple dog means टिंडे. RED red. CHILLI chili. Red chili. Red chili means लाल मिर्च. Red chili means लाल मिर्च. So friends, मेरी वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें,